Oke, 1, 2. Ya, mantap. Saya mau dulu di belakang lah. Parang po siya do. Pangbat. Oh, dang lingot ko. Ano ko na? Ya. Ano? Molo tu. Kadang sudah dapat tahanan. Molo tu nak sebenarnya unang marholit to. Ano tu sampul tertenor. Asahan tu manusia kebangan. Ulangon menerima may dohot yasdiroha tanya ko kamu margugihita di nalaho magulahon rencana na naong tabohul ya hari-hari ng salbo. Takas do pabutuhonok kutuhita diuwas ni rohanta diuwas ni paparang dia putta pubutu raja na salilengon kutangihon bebata ima dinalaho madiuri hina berne punta na sangabi boitol has taula mapukta ng gabi, toro maribur kita kapaparan na naing matong patibota o pukta na sa ngapi tuwa tunatir tusimin na marlapis-lapis ala ini bisa dan nirohatay ikut tulus ulota arpangilwa kami siap panitia pembangunan di tugunya puntong asa sisa da roha hita sisa da ulaon sisa da panut pahion asa anggian ahan naong tarang rani ahan naong tarencanahon buitong has diari naong tabuhul asa anggiat ma diari na mangihon bui sipulon tugunya puntong tugu persadan nyo putta o pubutu raja dohot o putta Raja Sodang tuhut opukta opturung kumalela asa buyon gabi sada tugu parsada di kita paparan ni opukta na sangapi imajo somot sosialisasi siya kami anon bahinot tado anu pahion manang na Dr. Ripe sebut na opubutu raja na adong dilihat pertibion alani kosudia do kita malupahi di ulota laho pajok-jokon tugu persadaan ni oputta opubutu raja oleh asanggiat bui hatop jok-jokon memang kalau beberang di bagasan sadarion kalau targetnya 2 tahun sesuai dengan targetnya ke si 22 di Pakpahan Buku Raja di pagi dohon dan 22 ta melubuhnya 2 tahun ekor boy jongjong kelas judu timan namun saya dohot pesta tugu ni tugunya Buku Raja jadi ikon semangat doh kita pabuan naung tamulai nungatan mulai mangulahon ulahon dinalaho pajok-jokon guarnya punta pubutu raja alani unang behita marmem-mem unang behita marsigere-gere alai ikut sudi lu kita marsitutu sudi kita marsitutu di sibahenon di pemikirian nang di panupahion asanggiat boy has atas akabi jalan taruli hita di las neroha marhita-hita pasu-pasu manay calota siya debata marhita na pasangapon na toras kita ima na pasangapon oputta opubutu raja na sangapi oleh ate oras marihita oras salire
2 juta yang terkumpul dalam bentuk uang, 100 sak semen, 150 sak semen, 100 meter kubik pasir. Jadi kalau efek kuno pasir reo semen on, atau kurang lebih 70 juta pasir reo semen. Jadi kurang lebih 122 juta naung dapat di spontanitas di Tikyo. Jadi terus sobat terlebih non pengumpulan yon melalui Toribe. Besok kita gora mau maju manggora, mengau.